Bubugadani nakolma be khumulwng ni par tongmani o paro guri uinaikha Suhel debbarma belakhe nacha tokjak khabo khumulwng tabuni model kadal khum phaikhe tai design khumulwng phai tai naikhatok o mol jorao masing jorao je khum phaimano belakhe na nachujaka omo haike no khapoi bosaka tai bubugadana hambai tai tiki edisini cm no hambai tai bobodomjon yang bonobo hambai koksakha khanani botamo saka khumulwng par je naifimani bahai ma tongkha khumulwng belekeno tini kesang jodo tei इंराजी bisi ketalni jotono khak hamte hambai afaro जों टिटिएडि से हापां निंगै जों तिनारो चिनि जत lukurok तिनारो पिकनिक फाले तिना बर गुरलाय मनुगै जों मो जत phainai bongni problem no tong eba चिनि पार्क बाहाय माने चलि तंग बर phainai बेलेन kaham tong peacefully tini borok enjoy khali tongo tei ang lukurno koinai naro phainai phidi chini oro water fountain bo tongo tei culture events bo tongo chinaro teibo naro bisi ketala naro khatung khaja khalai non family bai time spend khaimana boge chini park phainai Niyawo sar sawo incas oro nije khum dal bidal kabama item ketal phaimani tini si jora bahai rok nukha dal bidal ketal item phaijak ni sawo khum officially to borok kaham kan bo care khlai tongo kha khlayo phainai jora bo ma khlai no chini public rok te bo kaham kurun kai borok tini ojago enjoy khlai mana ne borok sawo bobo gara bo je dagima motene borok kam khai tongo mane kaham kano kaijagai tongo naijak tongo bahai rok ma tongkhana ta khlai tongo gatak te upgrading tongo oro water fountain angjak te chino culture events bo tongo agi om hair kri tabo angjak te phainai jora te bo ngai